Yavaş be, boğacaksın lan! Bu mahalleden mi kız? Evet abi. Şu karşıki evde abi. Öldüğümde mezar taşıman Metin Akpınar'la küs değilim yazdıracağım demişti. Zeki Alasya bu sözleri neden söylemek zorunda kaldı? Bu sözler sıradan bir sitem miydi, yoksa Türkiye'nin en büyük dostluk hikayesinin arkasındaki o derin kırgınlığın ve sarsılmaz sevginin aykırışı mıydı? Hepimiz onları Zeki Metin olarak tanıdık. Sanki tek bir isim, tek bir bedendiler. Biri olmadan diğeri eksik, biri susunca diğeri yarım kalırdı. Yeşilçam'ın o samimi mahalle kültürünü, Deve Kuşu Kabare'nin o keskin zekasını onlarla sevdik. Ama yıllarca kafalarda hep aynı soru dolaştı. Bu kadar yakın iki insan neden ayrı düştü? Gerçekten küstüler mi, yoksa her şey sadece bir söylenti miydi? Bugün tozlu arşivlerden ve Metin Akpınar'ın bizzat kendi anlatımlarından yola çıkarak bu 30 yıllık efsanenin perde arkasına bakıyoruz. Bu hikaye aslında onlar doğmadan başlamıştı. Kader ağlarını daha İstanbul'un dar sokaklarında örmüştü. Babaları aynı kurumda çalışıyor, anneleri aynı camiden son yolculuklarına uğurlanıyordu. Hatta imamları bile aynıydı. Ama asıl kıvılcım 1962 yılında Milli Türk Talebe Birliği'nin tiyatro salonunda çaktı. Metin Akpınar o dönem tiyatro bölümünün başındaydı. Zeki Alasya ise henüz dışarıdan gelen bir amatördü. Bir akşam Pembe Kadın oyunu sahnelenecek ama başroldeki kız oyuncu bir türlü gelmiyor. Salon dolu, heyecan dorukta. Metin Akpınar hemen devreye giriyor. "Ben oynarım" diyor ama sonra Zeki'ye bakıyorlar. Zeki Alasya ise o dönemlerde peygamber sülalesinden gelmiş denecek kadar sakallı, tüylü bir delikanlıydı. Metin Akpınar Zeki'yi karşısına alıyor ve başlıyor kaşlarını almaya. Zeki'nin bağırışları arasında o gece Pembe Kadın doğuyor. Metin Akpınar o günü anlatırken Zeki abiyle tanışıklığınız tiyatroda onun kaşını almanızla mı başlamış gerçekten? Yani tabii bunu kaşı almaya indirgemek çok yanlış esasında. Milli Türk Talebe Birliği'nde başladı. Her şey çok güzeldi. Kız arkadaşları gelmedi. Zeki'den Pembe Kadın yapmak çok zor bir şeydir rahmetli. Yürüyen posteki çünkü. Öyle olunca karşıda bir berberimiz vardı. Onda bir pertahlı tıraş yaptırdım. İşte kaşlarını falan ben düzelttim. tanışmamız böyle bir elektrikle başladı diyor. İşte o gece Türkiye'nin en büyük ikilisinin temeli acıyan kaşlar ve kahkahalarla atılıyor. Sonrasında onlar yarın yanağından başka her şeyin ortak olduğu bir dostluğa imza attılar. 1967'de Haldun Taner'le kurdukları Deve Kuşu Kabare ile Türkiye'de bir devrim yaptılar. Ama karakterleri siyahla beyaz kadar zıttı. Metin Akpınar tasarruflu, disiplinli ve mali işlerin başındaydı. Ona cimri derlerdi. Zeki ise eli açık, kazandığını anında harcayan, hayatı borçla yaşayan biriydi. Metin Akpınar, Zeki gelecek paraları yerdi, ben biriktirirdim diye anlatıyordu o günleri. Sinemadaysa miras yediler, nereye bakıyor bu adamlar gibi yapımlarla kalplerimize kazındılar. Ulan çamaşıra un konur mu be? Sen geçen gün salataya zeytinyağı yerine ispirto koymadın mı ulan? Takvimler 1990'ların ortasını gösterdiğinde o sarsılmaz kalenin surlarında çatlaklar belirlemeye başladı. Metin Akpınar artık ikili olmanın kendisini sanatsal olarak kısıtladığını hissediyordu. Zeki ile çalışmam yalnız yapabileceğim işleri engelliyordu diyerek 1995 yılında ayrılığın ilk sinyallerini verdi. Metin Bey daha derin, daha farklı filmler yapmak istiyordu ve propaganda filmiyle bu ortaklığa ilk solo noktasını koydu. Zeki Alasya ise bu duruma çok kırılmıştı. "Ben bugüne kadar Metinsiz iş yapmadım, o bensiz bir sürü işe girişti. Üzülmedim desem yalan olur" diyerek duygularını dile getirdi. İşin içine bir de borç meselesi girdi. Metin Akpınar'ın Zeki Alasya'nın kendisine 150 milyar lira borcu olduğunu iddia etmesi aradaki o duygusal bağı iyice zedeledi. Fakat bu halk arasında konuşulan bir iddiadan ibaretti. Fikir ayrılıkları, siyasi tercihler ve yaşam tarzındaki uçurumlar artık gizlenemez hale gelmişti. Peki gerçekten küs müydüler? Medya yıllarca bu sorunun üzerine gitti. Zeki Alasya bir keresinde isyan ederek "Dargın olsaydık 2000'de benim yönettiğim filmde oynamazdı" dedi. Onlarınki aslında klasik bir küslükten ziyade birbirlerine olan saygıyı yitirmemek için araya koydukları bir mesafeydi. Zeki Bey'in "sesimizi yükseltmemek için ayrıldık" sözü bu dostluğun ne kadar kıymetli olduğunun kanıtıydı. Halk onları hiç ayırmadı, onlar da birbirlerini asla tamamen hayatlarından çıkarmadılar. Ama o eski Zeki Metin ruhu 1990'dan sonra yerini sessiz bir vedaya bıraktı. 2015 yılında Zeki Alasya aramızdan ayrıldığında
Metin Akpınar'ın dudaklarından dökülen o cümle aslında her şeyi özetliyordu. Zeki benim yarımdı. Yarım gitti, canım gitti demişti. Gözyaşları içinde dostunun son 2 gününde hep yanında olduğunu, ona en sevdiği yemeği yapıp götürmek isterken ölüm haberini aldığını anlatmıştı. Aralarında ne yaşanmış olursa olsun, ne projeler ne de ayrı projeler o 1962 yılındaki pembe kadının samimiyetini silemedi. Onlar bu toprakların gördüğü en büyük, en hüzünlü ve en komik ikiliydi. İyi ki hayatımızdaydılar, iyi ki vardılar. Zeki Alasya'yı kaybettik, Allah'tan rahmet diliyoruz. Metin Akpınar'a ise Allah'tan sağlıklı uzun ömürler diliyoruz. Sizler de konuya ilişkin düşüncelerinizi yorumlardan paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar esen kalın.